Un niño que ronca puede estar padeciendo hipertrofia de adenoides. La hipertrofia de adenoides puede provocar obstrucción nasal y ronquidos. Las opciones de tratamiento para la hipertrofia de las adenoides varían. En casos graves, puede ser necesaria una cirugía. Este procedimiento puede mejorar la respiración y eliminar el ronquido. Por lo tanto, si un niño muestra síntomas de hipertrofia adenoidea, es clave consultar a un otorrinolaringólogo. Es esencial para determinar el tratamiento adecuado. Todo se trata de garantizar la salud y el bienestar de nuestros niños. Un niño con problemas para dormir presentará un sueño no reparador, problemas de aprendizaje y conducta, falta de concentración y malformaciones faciales adquiridas debido a la respiración oral. Si tu hijo o hija roncan para dormir, consulta con nosotros. Mi nombre es Edgar Díaz Arango. Soy otorrinolaringólogo. Sigue mis redes sociales para saber más.